Ali vei channa, Songpijang lamkai khompi, KCC Singalsam, amun Khongsai Christian Church, anikho nisim 13 apat nisim 15 chan, tolbol kum 2023. Keima Pakai lhacha, Songpijang lamkai pastor hin, Pa, Chapa, Lhagao Theng minin, hondohna le thensona kanei tan ahi. Ali vei channa Songpijang lamkai khompi KCC Assam Synod. Aphat tolbol, nisim 13 a kon 15, kum 2023. Thupi huhhingpu lamto dinga kigotna. Asei ding Pastor Thangtinlun Singson, lamkai Pastor, Evangelist Nengneikim Changsan, Secretary KCN Assam Synod, amun Khongsai Christian Church. Hiche khompi, ithenso hi, hoikeicha, lhagao lam kitilkhouna le kimanchahna ding program ho jouse hi lolhing tah a kimangchai thei dingin Pa Pathen in vang le phatthei eiboh tauhen. Amen. Bonchan kin taute. Houlam thangvah thulhon, lhagao lan, nalungsung uva Pathen din sauvin. Chule ijakai nabol jouseu thulam ahin, natoh lam ahin, abonchan Pakai Jesu minin bolun. Ama jalin Pathen thangvah jingun. Bung 4. Bang lom a nei ngai uva. Chonset a kathi lai tah uva jong kachonset. Ijang khat a chu, kibol peh chu hi ding. Ipi hile, kiloikhom nau, kitup ding hoi ding ti deina jal a chu, houin mun ho a hi kitet ho ka bol le, phat sot tah a um jin, adamcha, ajun so, ipi ham ti ho chu ka um le bol. Ni, Songpijang lamkai ti vei channa, khompi, bol khom ti dinga, ti in, a vei ta ti, vei ti.